ajoine aphansi la-an keklemlo di. Tangka ajoine pen nangmethang apran chipidetpo ma? Mate tangka ajoine pen nangmethang ijot chejordetpo ma, ijot chepamchardetpo ma? Tangka ajoine pen nanglitum mathatha. Uf, kama neli hedi ingjeje pudunde pulo bonsitame nening siksak onglo neli pusitame di ketheklong pen ta ning siksak laplo, tumi tumi dik pen langloilo a-video alahai ekdom a-photo anuttin ke-edit kabonai tap ekdom hedi dopiklo. Ekdom anuttin ta story status bichot ke chokchelo, ingsai te ingsai rap pen non a-MLA ta chokchelo, arloso ta chokchelo. Neli laso video bonaine pulo nonsi neli theklok mobile ke-ot pen di arloso abang lamklar kachipi, aro lason lamklar chipi chotchot ke chokchelo di kalima. Aro ante nang banghi chonoi pute nang chopo ma, arloso aphan ta ne ke ardep ingtung aretlo alam abang ke. La-an amo ke bang ave di langtha. Aro ne arnisi pen ta di ning siksak re di, inut banghini arleng kethe atum ta kechokche ajoine, Karbi atum ta kechokche ajoine, sob ta heno rapet, sob ta chokche rapet titi lasi bang atum nangkipu hedi, lasi sob ta chokche rapet mandet titi. Lasi inut arleng kethe kosonsi kehokpo ma neli ke sar ta hai ingtungtedetlo non abang hedi. Mathatha nanglitum kosonsi MLA sir pu kehangpo mati di, alangli kachoklem kechokchedet kelang. Kelang atumsi katherak, keklem atum therakledet tahai, ili kelang atumsi therak relo di. Lasi nangli methang ijotsi pamchardetlo non abang ke. Chetherak nangji nanglitum pusitame arloso ta lamklar ta chipithulang non abang. Lasi inut banghini kechokche non ke ekdom pupe alam hedi neli aphrang pen ada langdun bombomlo monit atum aphan di lomso kong samri ingsamri titi. Lasi puji pute ingsai pame pame nangji di kadokave atum aphan pusitame. Mane inut non ne Karbi Anglong ter osonsi mandetlo di. Aphi sonsi chemanthudetlo kalima lason a-ot langno hedi. Anuttin aphan ta jo lang-un thai di lasonsi. Aphi son amatsi chemanthudetpo kalite. Lasi ingsai pame non nanglitum akethe akeding atum komat mane atum ta ingsai pametha. Non nelitum nangsoidun tabret nangkeningjedun tabret ke nelitum ke hodai nangingjedunde mati di. Lasi nelitum abang ke chokchedetpo lasi aphrang phrang la ase keche bibi ase angtong achi bibi, women justice atum asarpimar atum tame thurtha nanglitum tame. Lasi hodai ase angtong achi biver ase angtong achi pathever atum, sarpimar women justice atum aphanta choningrilo nanglitum ingsaidun non, nanglitum nepdun non hedi pangrumdun non alam klar la social media along message comment chipichot, komane puchot ladak lamklar chipichot, social media along lamklar chipichot abang kechokche nanglitum pangrum ra ingsai pametha laso alam abang ene ke neli pudunde pujalo bonsitame nening ene public atum ta ingjedun me mati di. Kechokchedim jongdun me laso alam abangsi neli video kabonaidun chot ene ke neli bonaine pulo. Arnisi pen ta neli dodun joilo. Bonsitame mo so arloso alam kaningje abangsi neli abang ke nening apun pe-ongsi neli video ta bonaidetlo di. Arloso ante laso arloso aphan nanglitum mathatha kopilo alangli la alam kaningje kechokche kopilo kepudampo. Tangka ajoine aphansi la-an keklemlo di. Tangka ajoine pen nangmethang apran chipidetpo ma? Mate tangka ajoine pen nangmethang ijot chejordetpo ma, ijot chepamchardetpo ma? Tangka ajoine pen nanglitum mathatha. Uf, kama Karbi Anglong MLA la-an amo kevangve aphan tong ilitum arleng kethe, ilitum sir aman pipo ma? Nanglitum mathatha. La-an brain loose arleng kethe, la-an amo kevangve aphan tong ilitum hokpo ma? Nanglitum matha pametha, kadokave atum ta matha pametha. Ingjedunde pulo, bonsitame neli pusitame ingjedun ingtungduk laso alam aputhak abang hedi ajak arnisi tumi tumi dik pen neli langthu-onglo, lasi neli pusitame neli ning kangduk pujalo jo. Ene ke neli video bonaine pujalo jo, non ajo apor ta neli bonaidetlo, neli ning siksak ong amat pamutheklok amat hedi lasi neli bonaidet. Lasi neli pusitame isi message kipidunlo di, lason amo kevangve arleng kethe atum aphan ke. Kosonsi ilitum aman apeng pipo ma di nanglitum mathatha, neli ke ingtungte lason ke. Lason arleng kethe atum aphan ke kosonsi sar kehangpo ma di nanglitum mathatha. Inut banghini aphrang phrang ta arjudun longbomlo. Konatsi Karbi Anglong kachingthur thek. Konatsi Karbi Anglong kachingthur thek unlang lason ke.